Morning semua. Okey, hari ni saya mau pergi terapi anak saya ini. Arsen. Untuk speech, terapi speech. So ya, ikuti kami sampai habis. Okey, saya sudah dapat saya punya barang. Saya mau beli anu dulu, minuman untuk anak saya. Sebab lupa bikin susu tadi. Okey, masuk kedai dulu. Okey, saya sudah siap ambil barang, beli minuman untuk anak. Sekarang saya mau pergi ambil barang sana J&T. Dan, nah, ada dorang sudah. Tapi harga pun tahan. Ada buah, berapa harga ni, Bu? Ramai orang. Angin pun kuat. Cuaca biasa-biasa, macam mau hujan. Tadi pagi mendung. So, mana sudah tu parking? Banyaknya kereta hari ini. Hai. Kenapa kau buka mask? Mami beli selipar Jepun. Ai. Yuk. Pasar. Yuk. Pasar Papar. Yuk. Masjid. Alah, lupa buat tunggi. Nah, habis sudah kata yang satu. Habis lama sudah pun. Nah, pakai kayu api lah kita. Nda sabar-sabar ni anak mau minum susu kacang. Sedap kah? Sedap. Yang tadi punya. Jadi, kita ada bawa air biasa kah? Tidak kan? Tidak. Saya beli botol kecil. Sinilah J&T Papar. Siapa yang belum tahu? Ada Eco Shop lagi. Eco Shop bukan biasa 2 ringgit 10 sen kah? Rupanya 2 ringgit 30 sen sudah. Oh, ya. Itu nah Eco Shop. Oh, boleh masuk. Jam 10 baru buka. Thank you, ya. Ya. Sanitize tangan. Saya sanitize tangan. Entah, aku punya sanitizer ni bau cat. Tu sanitizer saya situ, anu tu, di rumah saya lupa bawa. Betul. Minum air dulu. Haus. So. Pusing. Okey, sekarang di hospital sudah. Ih, tengok ada lumpur. Nah, tu. Lompat, lompat. Mau pergi, kena masuk dari sana. Punya appointment jam 11 kan, tapi tawal pula, ingat kan ramai orang di anu tadi, di pejabat pos. Sebab kami pergi dulu kan berbaris panjang ni, sekali kami pergi tadi tidak ramai. Jadi terawal ni, sekarang baru jam 10. Ya, okey jugalah supaya tidak kelang kabut. Ambil barang di J&T pun sekejap je tadi. Biasa terapi dia ni tidak lama, paling lama pun dalam setengah jam. Anak saya yang bongsu sama bapa dia sana kereta. Yang dua orang anak saya lagi di rumah. Ada auntie di sana. So, mari kita pigi seberang. Semoga inilah rutin bulanan kami ni, setiap bulan kena pergi terapi. Jangan pegang tu, nak. Nah, kau pi cium lagi. Okey. Mungkin MySejahtera dulu sampai sudah. Okey, kami di hospital sudah. Ya, kejap, kejap. Habis? Eh, jangan main handphone. Nanti anu. Belum pun habis, simpan di sini. Okey, siap sudah. Jom kita balik. Tu cantik bunga. Nah, tu dari sampai. Masuk. So, pulang. Tadi ramai orang tadi. Mungkin tu budak cepat siap, jadi dia selesai asal masuk awal lah. 10.40 kena panggil tadi, jam 11. Okey, awal masuk, awal mau keluar. Bulan 11 lagi. Pertengahan bulan 11 kan. Panas, Sen? Ya. Okey, kami sudah sampai di rumah dan bersiap mandi. Dan ya, ini barang saya ambil tadi di pejabat pos. Ini barang untuk anak saya. Ini pun saya sudah lama sudah ni, sampai sudah, lama sudah dia sampai, minggu lalu lagi, tapi baru tadi dapat ambil. Kerana, ya, jauh juga pekan pergi, anu, pergi pekan. Itulah masalah kalau tinggal di kampung ni. Kalau orang lain kan ada online, dia terus sampai di rumah. Kalau saya tidak, sama juga, kena pergi pekan untuk ambil. Macam mana saya buka ni? Ni buku untuk anak saya. Ini saya tidak order di Shopee, saya order di WhatsApp lah, dia kasih promote di Telegram. Saya ada masuk tu grup macam pembelajaran anak-anak punya anu lah, grup. Di sana boleh, sakai saya mau buka. Saya buka dulu lah. Saya beli dua set sebab anak saya kan ada dua orang kecil. Saya kira mau beli satu orang saja, nanti berebut. Jadi inilah dia. Balik. Dia Rahsia Anakku Bijak, dia bilang. Ini khas untuk anak-anak yang belum pandai menulis. Anak saya 5 tahun sudah, tapi dia belum pandai ikut tu. Macam kau suruh tulis ABC kan, dia belum pandai ikut. Dia pandai kasih bulat-bulat tu. So, inilah dia. Dia bagi free dua marker yang boleh padam. Kena bagi stiker lagi. Dia sekarang promosi. Dan ya, ini bonus. Ya, bolehlah ajar membaca. Bagus buku ni. Harap-harap dengan ada buku ni rajin anak yang membaca. Sebab sekarang saya ajar dia baca kan, ada saja alasan. Nah, ni boleh ikut. Boleh tulis lah. Ni baik dia punya seller ni. Saya rasa cikgu kali dia punya seller ni. Flipkart kan maksudnya. Terus kena ajar lagi macam mana dia punya sebutan. Untuk English, Melayu. Nah. Bagus. Nah, Arab pun ada. Nda tahu lah anak saya ni nanti Arab ke apa, sebab anak saya yang tahun 4 kan dia belajar bahasa Arab. Kalau yang tahun 3 Kadazan Dusun. Saya pun bingung-bingung mengajar. Kalau Kadazan Dusun saya pandai sikit. Kalau bahasa Arab, bingung. Terpaksa kasih Google. Jadi bagus juga lah ni untuk anak saya yang tahun 4 baca-baca. Ya. Dan inilah dia. Flip-flap, tulis dan padam. Kita boleh tulis dan padam. Begini. Ya, untuk Ian. Macam ni kan. Nanti boleh tulis ini lepas tu padam. Dia pakai marker je. Siapa yang berminat, nanti saya kasih serta nombor telefon dia di description lah. Dia orang Semenanjung juga. Bagus dia punya seller. Balik-balik dia tanya, "Sudah sampai kah? Sudah sampai kah?" So, ya. Sama juga isi dia. Supaya nanti anak saya tidak berebut. Banyak dia jual, bukan ini saja, macam-macam dia jual. Tapi saya beli ini saja. Ini saja budget yang cukup. Dan ya. Oke, cukup sampai sini video kali ini. Terima kasih kerana sudi menonton sampai habis kami punya cerita hari ini. Dan minta maaf atas kekurangan yang ada. Dan ya, jumpa di video akan datang. Siapa yang belum subscribe, silalah subscribe. Semoga menghiburkan. Dan kalau tidak terhibur, pura-pura terhibur saja. Bye-bye.